Malaysiar mazé Rohingyaye mari, Malaysiar decítta uggúa koum, Malaysiar decítta citizenoré mari félaiyé. Malaysia decór mazé aziya tholtholar. Malaysiar decítta manúic ókkolé tolottú comment ókkol di diyóre Malaysia decór hókumotor hañsé ki dorhás gorér, tuáñra comment ókkol iín fori soó. Buijjó né? Nozanó de iíne fori soó, mone zeén zeén mone hoó eén goríbar age. Buzí faijjó né? Ar nozanó de hoddúr hoilé tuáñra bekkúnoré aññí video ibár last ottu detail or sáñte buzái diyum, age hóborot ki hoiyé de iín tuáñra bekkúne fúno diyan diyóre. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya tarík óilde 1 tarík December 2025, aziya din óilde cómbar. Te onoráre ziín niki aññí hóbor buzái didde asé, iín Malaysiar official media ókkolor mazé leikké de iín hoóidde. Kessú maincé tolottú mone zeén zeén mone hoó eén attack gorí no aibá, endilla no, ondilla, ondilla no, ondilla hoiyóre. Aññí hóborot ki hoiyé de iín hoói age tuáñráre. Buijjó né? Hóbor ziyán buzái didde asé onoráre aññí Malaysiar Kuala Lumpur-ottú publish óiye. Eçé hóboror mazé lekédde Malaysiar fulicor torfóttu duwá Bormar decítta morotfuaindóre giraftar goijjé hoiyé, ar kessú midiyar mazé duwá Rohingya morotfuaindóre giraftar goijjé hoiyé. Kiyólla dóijje dén hoddúr hoilé, ítara dunizon suspect cóndo goríyore dóijje, endilla maramari gorí baade ítara Malaysiar decítta uggúa citizen, Malaysiar decítta uggúa koumoré ekmata direct mari félaiyé. Ar maijjé de zaga óilde ziyán niki Lorong Lima Kampung Pandan hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor mazé goto haliya eén hoiyóre eçé hóborot leikké. Yar baade tuáñra zibá niki uggúa fulic deikkó de asé, te fulic zibá dekó de asé, íba óilde Assistant Commissioner Mohammad Lazim Ismail hoiyóre nam. Ibá óilde Ketua Police Daira Wangsa Maju, Wangsa Maju ziyán niki asé de asé, yíanor fulicor boro. Ibár torfóttu hoiyé de mamala ókkol iín bekkún, buzí faijjó né? Ar íbar torfóttu hoiyé de aró ziyán niki maramari soillé de asé, íinor babute endilla 12 baze 1 minetor mazé ratiya fulicor hañsé kol gorí zanaiyé. Kol gorí zanai baade endilla fulicor torfóttu fóron ze zagar mazé mamala óiye de asé, mamala yíanor mazé zaga yíanot giyé. Zai baade fulice luwat faiyé de motafe endilla uggúa Malaysiar decítta morotfua zibár boic óilde 22 bosór. Ar íba endilla torosor uore, rastar uore hoilé faribá, zibá niki jalan raya asé, yáni bozzañlor uore leça, mani leitta, buijjó né? Meçir mazé endilla luwat faiyé. Ar íbar gaa sek gorí saiyé de eçé, íbar fura matár mazé louwe souwe, yar baade aró gaa mazé dhoilla boilla zagar mazé zohóm ókkol faiyé. Yar baade íbar ziyán niki bandhákor hát asé de asé, hátor mazé endilla mani ki nohó, zohóm faiyé eén hoiyóre fulicor torfóttu hoiyé. Yar baade aró zanaiyé de zibá niki Ketua Police asé de asé, tañr torfóttu hoiyé de endilla fua íbaré loi baade fóron endilla hospitalor mazé foóñsai diyé, foóñsai di baade elac goríbolla ariya. Lekin elac goríbolla moka no mile, laitor thík 2 baze 33 minetor mazé morotfua íbar moot ói giyé goi hospitalot eén hoiyóre leikké. Yar baade aró fulicor torfóttu zanaiyé de ziyán niki maramarir mamala óiye de asé, yían motafe endilla Malaysiar fulicor torfóttu tahakikat gorí baade endilla duwá Rohingya morotfua yáto duwá Bormar decítta morotfua zikká hoibá hoó né, buijjó né? Ítararé añára giraftar goijjí. Giraftar gorí baade endilla Malaysia decór kanun motafe ítarar uore tahakikat gorá zaibó. Yar baade aró sáñte sáñte hoiyé de ítara mani Rohingya morotfuain ín loiyóre ar Malaysia decítta ziín niki morotfuain asé de asé, ítarar dormiyanor mazé ziín niki maramari óiye de, hon wajár zoriya óiye de, yían añára tahakikator mazé asé aijjó. Aijjó confirm no hon wajár zoriya maramari óiye de, eén hoiyóre fulicor torfóttu hoiyé. Yar baade ar kes ziyán asé de asé, yían Malaysia decór kanun section 302 kanun keseksaan zibá asé de asé, íba loiyóre mani kanuni karwai gorá zaibo eén hoiyé. Yar baade ar ze duwá Rohingya morotfua yáto Bormar decítta morotfuaindóre ítara dóijje de asé, ítararé 3 din hañsé hañsé rimanor mazé luwa giyé, yáni December macór 2 tarík foijjonto eén hoiyóre eçé hóboror mazé leikké ba. Buijjó né? Yar baade aró ítarar uore zibá niki Malaysia decór kanun section 117 kanun procedure jenaya zibá asé de asé, ibá loiyóre ítarar uore karwai gorá zaibo eén hoiyóre eçé hóboror mazé leikké. Yar baade aró hoiyé de, endilla hoó de ítara zibá niki mamala óiye de asé, mamala yíanor babote yáni maramari óiye de endilla kessú manúic ókkolor dormiyanor mazé hátiyar ókkol loiyóre endilla kessú video clip wagaira viral óiye social mediar mazé. Toi ziyán niki mamala óiye de, ziyán niki Kampung Pandan hoiyóre asé de asé, yíanor mazé eén hoiyóre eçé hóboror mazé leikké ba. Toi aññí hóbor ziín niki hoiyé de asé, iín fúni baade Rohingya ókkole boóut dhoilla sual hoiyé de óibo. Already añára tuáñrar bútore kessú hoói fari, Rohingya loiyóre maramari de India koum loiyóre Malaysia decór zibá hala koum asé de asé íba loiyóre. Ín añára tuáñra personal ere baár kúle hoói fari. Lekin aijjó media ókkole India hoiyóre ítara estemal no goré, Malaysia decítta hoiyóre estemal goijjé de. Buzí faijjó niya? Yar baade ítara hon wajár zoriya maramari diyé de, afosor mazé kiyólla maramari diyé de. Yíano aijjó Malaysiar media ókkole confirm no goré, fulice tarare dóijje, tahkikat goríbo. Kiyólla goijjé de yían, hon wajár zoriya goijjé de yían. Buijjó né? Ín mumikatu ítara detailor sáñte hoibó de. Yar baade hotá óilde ehón ziín niki Rohingya koum asé de asé, ítarar babote Malaysiar media ókkole ziín leikké de asé, Malaysiar decítta lak lak maincé ki hoór hoói faróne? Tuáñrare aññí foila cúruttu kessú ziín screenshot dahái de asé, Malaysiar decítta maincé comment ókkol diyóre hoódde. Hoóde añára hoóde yar age dóra hoiyé hoóde Rohingya koum ínoré hoóde nelai dibolla, baáir gorí dibolla Malaysiar decíttú. Zetodin foijjonto hoóde Rohingya koum ín hoóde Malaysia decór mazé táke, Malaysiar dec yíanor mazé dhoilla bodhoilla mosola, muckilat, maramari, hoijja, dhoilla bodhoilla ín no furaibó, ar Malaysiar dec yían hoóde hóraf ói zaibói, ítarattú mani faraibó, mani Rohingya ókkolottú ziín niki fitorot hásilot asé de asé ín Malaysia decítta maincóre ki faraibó hoiyóre hoór comment di. Yar baade ar kessúe comment di hoódde Malaysiar decítta manúic ókkole hoóde yá hoóde ítarare dhora, kiyólla hoilé ítarattú hoóde bagór dhoilla hímmot ói giyé goi ehónor thaimor mazé, hontaráttu Rohingya ókkolottú en hoódde. Yar baade aró hoódde ar kessúe comment di, agor zodi hoóde Bormar mazé, Myanmaror mazé ódden hoilé Bangsa Rohingya hoóde ibá hoóde uggúa hoóde selfadura koum. Mani Rohingya koume Bormar mazé dhora. Buijjó niya? Étolla bóliyóre ítarare mani ki nohó, Bormar hókumotor torfóttu hoóde ítarare hoóde baáir gorí diyé decóttu. Ar Bormar hókumotor torfóttu hoóde ítaralla bóliyóre honó kisimor hoóde rahámot kessú nái. So, Bormar decór mazé 135 hañsé koumor mazé hár uggúa koum goillé oinno oinno musolmanor dua, lekin Rohingya koum no gole. Buijjó né? Ínor babote kessúe detailor sáte hoódde asé. Toi yar baade aró ki hoór hoói faróne Malaysiar decítta manúic ókkole? Hoóde ítarare hoóde Bormar decór mazé hók right diyóre rakónottú aró hoóde Bormar decór hókumote ítarare hoóde tuai tuaiyóre hoóde aró mari féler. Buijjó né? Étolla bóliyóre hoóde ítara hoóde selfadura ókkol hoóde dái dái hoóde Malaysia decór mazé aiyér. Malaysia decór mazé hoóde ítarare insaniyotor hátere hoór, buijjó niya? Atas dasar kemanusiaan en hoiré nam dóri hoór kemontat uwa, buijjó né? Insaniyotor hátere zodi ítarare hoóde zaga dedden hoilé, ítara hoóde ki goré, matá uore uçé hoóde, ar ítara hoóde, ziín niki maramari, hún haraba zibá asé de asé, íba hoóde, mani, no foóra. Mani Malaysia dec ínor mazé geza bar bar Rohingya ókkole hún haraba goré de endilla mamala ókkol. Ar kessúye hoór uwa, edin uggúa Rohingya koume sur goijjé hoiyóre dóri loi zai baade uwa, baijja baijja tokolif di maijjé de, ínor babote tuli dóijje. Ar kessú endilla Malaysiar keddá mazé neca gaza maza hái thul ói baade, beçire óice, fuainco, eccaiththa mari félai de uwa, ínore tuli dóijje, dhoilla bodhoilla, buzí faijjó niya? Yar baade ar kessúe ki hoór hoói faróne, hoóde zedún asé hoóde ítara hoóde bekkúnore dóri baade ek kemontat hoóde hóraf hóraf galali ókkol goijjé kessú, ín aññí nam no dórir, ítara bekkúnore hoóde baáir gorí do hoóde, buijjó niya? Ítara hoóde mani ki nohó, endilla no goródde yíanolla bóli hoóde ítarattú hoóde mani ki hom no morodde, añárar hotá mazé hoitó sailé endilla hoódde riya, buijjó niya? Yar baade aró hoódde, ítara hoóde bekkúnore dóri baade ar ziyán niki Malaysiar UNHCR or ofis asé de asé, yían cóo hoóde kemontat dec yíanottú baáir gorí do en hoiyóre Malaysiar decítta maincé hoór. Toi yá ítara ziín niki hoódde asé, ín ki hóraf hotá hoór ki gom hotá hoór? Borabor aññí zodi uggúa Rohingya hísafe zodi buk fin no gorí zodi hoóidden hoilé borabor sóiyi. Malaysiar decór mazé dhoilla bodhoilla kes ókkol neeli aiyé de asé, lekin honó uggúa maincóre maincé sida mari no féle. Buzí faijjó né? Honó ekkán mamala óiye, maramari di de asé, lekin sida zane mari no féle. Buzí faijjó niya? Toi yar baade arekkán hotá buzá foribó de, kessú maincé hoódde Malaysiar mazé ítara Rohingya ókkole ziín niki maramari diyé de asé, ín hala koum zibá asé íba loi diyé. Toi hala koum zibá asé de asé íba hon dóronor manúic de, e koum íbare Malaysiar decítta original Molai ókkole, Malaysiar decór warga negara, buijjó né, bumiputara Molai ókkol ziín niki asé ín ek lombor mirasdar. Ítara addúa ítarar loiyóre zibá hala koum asé de asé ítarar loi maramari no de. Honó ekkán mamala óile nizamor mazé zagói, bolke hala koum zibá asé de asé íbar golti ói baade, Molai ókkolor golti no ói baade, addúa Malaysiar decór bumiputara, buijjó né? E decór zominor hókdar ziín niki asé de asé ítara nize ítarattú maf saiyóre zagói. Kiyólla hoijja no de ítara, buzí faijjó né? Lekin Malaysiar decítta maincé ki hoór? Hoóde Rohingya koum ínottu hoóde mani fottí hotár matá matá hoóde guccá uçí zagói, hoóde guccá hoóde obáf uçé hoóde ítara hoóde. Buijjó niya? Ítara fottí hotár matár mazé hoóde Malaysiar decítta loiyóre warga tam patán ókkol loiyóre hoóde dhur dhoradhori de. Buzí faijjó niya? Ítara hoódde. Ar ítarar hoóde koum ín hoóde fosara goré, maramari de, uzot de, baade óiya noóiya hoóde gari saikel ókkol sola, Baade ítara hosúri ókkol gorí baade yó zodi e decítta maincé hoóde teggúr goríle, teggúr hoóde mana goré, nosiyót goré dé eriya. Mana goillé, nosiyót goillé hoóde ítara nofúne bólke hoóde aró uldha hoóde hoijja bazá. Buzí faijjó né? Ar ze zagar mazé ziníki maramari óiye hoódde asé yá, zaga íinor mazé úran fore fán Ruáingga hoódde, obáb Ruáingga. Buzí faijjó né? Manúic ókkole komen di diyé dé Ruáingga koumor hásilot ókkol, ókkota ókkol bair gorér. Toi nizor decór mazé tuáñra self adura Malaysia decítta maincé hoótto.